Bawipa vel thawng in vawleicung thawngpang update tete ka vun tuah khawh ṭhan. Bawipa ṭha. Bawipa hi a mi le fa caah a ṭha tuk hringhran ee. Vawleicung thawngpang update tete ka vun tuah ta lai. Cun cu lawng cu si loin tucu Iran le US kong hi biapi in chimh a si. Cun a phunphun in ka vun chim lai. Can tuite, can tuite i ka chim lai. A biapi cu Iran le US kong hi a si ko lai. Ka lawm tuk ee ka upa. Update tete a vun um pah lengmang. Vawleicung thawngpang hi chim ah khan cun lungfiang lak in chim a hau. Cu ah khan cun news chim i lak ṭung i a dih dong tiang kha news pakhat kan chimmi kha atu lio hi US nih Iran le US hi vawleicung nih cuan bikmi an buaipi bikmi a si tikah anmah kong hi an dih hlan tiang an ngol hlan tiang kahdaihnak an ser hlan tiang Chin ca in ka Facebook page ah khan follower ka tuah u law vawleicung thawngpang a thei hmasa bik nan si khawhnak hnga ke nih khan tu le tu Chin chun he zan he ka vun tial. Chun he zan he ka vun tial tikah nan i fiang ko lai. Cucaah cun vawleicung thawngpang Ka chimmi ah hin thazaang rak ka pe lengmang u, thazaang rak ka pe lengmang u law timi te kha ka vun chim ta duh ee. Cun tulio chan hi vawleicung buai thlak ngaite. Israel nih Lebanon a kahmi cu khuaruahhar bak a si. Iran a kahmi hi maw fak deuh hnga? Israel nih Lebanon a kahmi ti ahhin Iran hi a fak deuh men lai tiah ka zumh. Iran hi minung lei kap khin cun tampi an thi rih lo nain a zammi ti pawl hna hi cu tupi kan the rih lo. Natein Lebanon ah cun Lebanon i Pitu Luthuh mipi a zammi hi a tlawm bik tinghra an si. 1 million an si a tlawm bik. Cucu an zam cang. An inn le lo vialte an zam cang. Cucaah cun atu hi a linsa taktak lio caan a si. Le Iran le US zong cu an dai naisai rih hoi lo tu hi. Cucaah cun update kha nikhat hnu nikhat, chan khat hnu chan khat um lengmang tikah update tlawmte ka vun tuah ta lai. Cun news hi chim ka awtnak in tu hi thla thum thlali te lawng a si rih. Ka puitling rih lo. A puitling rih lo hi ai zuam chin lengmang ko lai hi. Hmailei cu a ṭha chin lengmang ko lai hi. A zeilei paohpaoh a biachim a horel zong hi a ṭha chin thluahmah ko lai hi timi kha rak ka nei piak u law tiah ka duh. A ruang cu minung hi thil kan tuah po zei paoh kan tuah ahhin. Kan thawhka ah khin cun zeihmanh khi a puitling kho lo cu mu. A puitling kho lo ti ah khan Neose Chinmi nih cuticung um ding tiah dairei in an ka cawnpiak ti ah khin cun zei kan ti lai kai sersiam kho deuh rih lo cu. Natin kaa sersiam cuahmah lai. Biachim hawrel zong hi ningcang tein biathlum ba-al, bia hi a tung um, a chuk um, a kam um, a hnu hmai um ti kha ka thei ko nain ka chim bal lo tikah cun ka thiam fawn lo cu aw. Na zong kha ka cawn thluahmah lai. Nios ka chimmi zong hi biachim hawrel ti kha cun news hi vawlei cung news hi a zungzal chim kai tim tikah hin hihi cu zum aw aa tlak taktak deuh mi hi chim ko ning zum aw aa tlak tuk lo mi a dang news hi cu chim lo i um ding ti tiang thleidan a kha tuk hi he step by step in ka then thluahmah ka then thluahmah. Cu ti ah khin anmah lei kong i tahchunhnak ah tu USA le Iran kong a si tikah Iran lei kap i an chimmi khi chim ve cu a hau nak zawn khi um. Natein vanlawng mazak cu kan hrawh cang e, tilawng mazak cu kan hrawh cang e tiah Iran news hna nih lih le hrawhrawl in an ṭialmi hna khi chim awk aa tlak lo. Khakhi kan chim hna a si ah khan cun lih news chim ah a si cang. Cucaah cun ka chim duh ti lo ma pawl kha a tam tuk. Natein chim awk a ṭhami khi um ve fawn. Cucaah cun chim awk a ṭhami tu hi chim khawh peng kai zuam lai. Tuzan cu sau deuh zong in ka chim ko lai. A dawtdawt tein ka chim ko lai. Caan karlak ah din caan ka vun tuah lai. Din caan chungah khin bi ruahnak zong biahalnak zong um khawh ka khan zong bia ka hal u. Asilo ahcun hla pakhat zong pakhat te ka cin lio mi hla um i mah zong cu kan sak piak hna lai. I din caan te ka minute pathum maw ka ka vun tuah ta te lai. Cucaah cun news ka chimh kai tim tikah hin direct in ka pui hi a tling lo. Ka pui tling bak lo. Ka ka thei ko. Kai thawh ka lawng si rih. Midang cu kum nga kum hra pi an chimh cang. Kei cu thleli te si rih. Thleli te hmanh cu zan fatin ka chim lo hi aw. Atu hmanh hi Iran le USA an i kah tuk caah a lin saling cing sa ka chim mi si cu zan fatin deuh hi ka chim hi aw. Kha si. Cuti ahcun kei zong kai zuam chin lengmang lai. Hmm. Kai zuam chin lengmang lai. Atu hi Israel nih hin Lebanon ah hin a kahmi hi hrimhrim Lebanon ah hin Iran nih Iran a ṭanhmi Muslim tapung an um ve. Hamas tapung timi khi nan thei peng ko lai dah tiah ka ruah. Anmah nih khi Israel khi an kah peng ve cu. Ruangah Iran a ṭanmi khan si tikah Iran nih lehneh a pekmi a ṭhohpanmi hna an si tikah khin atu hi vawleicung nih hin Israel nih hin Iran a kahmi lawng kha si loin Lebanon a kahmi hrimhrim a zual tuk cang le Israel hi vawleicung bak nih tu an remh ti lo. Netanyahu hi a mui hrimhrim kan hmuh duh ti lo an ti. Zeiruangah Lebanon i Pitu luthu inn vialte a hrawhmi le minung tinghra reng lo an zam cang a kah hna a hrawh dih cicek tu hi minung e e lo din lo in tu a ting ting in a chiah a million million in a chiah a chiah hna atu zong hi a ngol rih lo a kah peng rih. Cute cu ahcun tu hi vawleicung UN nih ka hin cu aa thlak hau tiah an ti zan kha. Inn le lo a rawk mi le a zam mi an tam khawh ning hi cu khuaruahhar si. Cu chimchap ahcun Israel a kan a duh lotu Lebanon a kahmi kha a zual tuk caah an timi cu Israel hi tlaih ding a si. Netanyahu tlaih ding a si. A timi an um vawleicung nih. Cun ningcang loin mi a thahtu a si tiah a timi zong an um. Israel nih ai tuah ve i Netanyahu nih a tuah ve i Israel cu a ral cu a do peng ve lai. A ral cu a do lai. A ti. Israel cu Pathian mi le fa a si ko bu ah a ral a simi cu vawlei cungah aho khuazei ram paohpaoh Israel do in Israel miphun Israel ram rawhralnak ah a sertu ram paohpaoh cu ka ral ngan bik an si lai a ti. Netanyahu nih Israel cu Iran nih hin vawleicung meipung in map in ka hloh lai ti hmanh sehlaw vawleicung zei ram paohpaoh nih Israel cu tu hmanh sehlaw ti Netanyahu nih chimmi zahan a chimmi timi cu Israel miphun cu zote hmanh u ti. Vawleicung Iran bantuk nih a dang ram paohpaoh nih tu hi rak kan kah hna sehlaw ti. Kan hnu zar ah khan ve nih Turkey Turkey ram hi vawleicung ram a ṭhawng bikmi lakah ai tel vemi a si. Ramkulh le ram 30 kar hrawnghrang ah hin 190 ram thum hna lakah Turkey hi a ṭhawng taktakmi ram pakhat a si. Turkey hi a ṭhawng taktakmi ram pakhat a si. Cu Turkey nih cun a timi cu Turkey nih cun a timi cu Israel nih hin ningcang lo tein mi a thah hna i a ti. Lebanon ah hin a thahmi pawl hna pawl kha a thahmi hna hi a tam tuk tikah ee Israel hi hiti hin um ahcun ka zo sawh lai lo a ti. Ka lehrul lai. Ka zo sawh lai lo a ti. Israel nih hin ningcang lo in a timi hi mi a thahmi hna hi vawleicung phung a buar ee tiah Turkey nih Turkey nih warning a pek. Cuta cun cu chungah cun Turk Israel nih a ti ve mi cu zeitin dah ti ti ahcun Israel nih a chimmi cu Vawleicung ram khuazei ram paohpaoh nih rak kah hmanh sehlaw, rak ka do hmanh sehlaw, kanmah cu a her ahcun rulro tiang an thaw lai i ral an do lai a ti. Israel miphun an zumh ning cu khatiang khan an zumh i si. Pathian an zumh ning hrimhrim hi Laimi nih Pathian kan zumhnak hi cun van le vawlei aa thlau. Anmah cu an zumhnak cu a herh ahcun rulro tiang an tho lai an ti ko cu. Cu tuk in zumhnak an nei cu. Kanmah cu Hallelujah, Hallelujah kan hei ti men i kan zumhnak hi thukpi zei kan ti lai chunglei pi tiang khi a pil kho lo cu kan zumh ko cu mu zum cu natin chim duhnak aa thlaunak kha ka chim duhnak au ding hallelujah hallelujah zong au ding nihin zong kha Hebrew nih a au ko kha ei tlang salai Hebrew nih vei ah Indiana i Vitual dawr ah Laimi nih kan phanh taktakmi dawr kan kai bikmi a man foi bik tiah kan kai bikmi Indiana khualipi chung Indiana CBC USA office pawng i bak ah kha tlang au ko kha. Nan sual ah i ngaichih u law, nan sual ah i ngaichih u law. A ti ko kha. Pathian a ra deng cang ee ti ko kha. Cucaah cun Israel miphun hi an zumhnak hi a fek taktak ko ee timi te kha Israel lei kap in ka vun chim i kha ka vun share ta ve lai i zangfah tein nanmah zong nih rak ka siap piak u law Iran kong ka vun thawh cang lai. Tlawm minung pakul le ve nan vun si cang i rak ka share piak ta u law ka vun share ve ta lai i cun Iran kong US le Iran kong update thawngpang thar ummi ka vun chim lai. Zangfatin rak ka share piak ta u law, rak ka share piak ta u law. Ah, siama thloi thazang ka pek tuk mi kan khuanu si rua tiah ka hei rua i kan khuanu rak si ṭhan lo mi siama thloi thloi te si ko hi. Kan khuanu bak in kan ruah ko cu. Kha si le Iran kong vun chim cang lai update. Iran kong a sau tuk lai lo. Natein zahan ka chim cia bantukin tuzan belte cu Iran kong lawng si loin a biapi hi Iran kong hi update tuah ka duhmi um. Zahan ka chim. Tuzarh cu zan fatin te rian ka ṭuan ko bu ah ka chim. Zeiruangah tadin thu um lengmang tikah chim a hau. Cun ka Facebook friend vialte nih news a thar kha nan theih bi hrimhrim kha ka duh. Cucaah cun kha ka vun chimmi si. Rei si. Israel kong ka chim. Israel cu thawngpang cu ka duh aa tel lengmang ko cu. Israel nih Netanyahu nih chim cu. Israel miphun cu vawleicung aho ram paopaoh nih do hmanh sehlaw a her ahcun ruro tiang a tho lai a ti cu. An zumnak a fek ning kong kha ka chim cu ka dua. An zumnak fek tuk Laimi keimah zong hna i midang an si ah kan hei zum ning khi tuah hmanh khi chunglei tiang pi khi a pil lo cu. Cung puvuan deuh hi kan um cu Laimi zumnak cu mu nan thei ko hi keimah nan thei deuh hi mah hi Pathian tha kan ti lai cu. Mah kong kha ka chim thawngpang thawngpang si kha. Iran kong ka vun chim cang lai. Update update um popo cun zan fatin zan he chun he riantuan pa zong chim khawh a si ka ti kha. Motor chung zong chim khawh a si. Na te ding thu um lo po in um lo po ahcun chim chim ve lai lo. Kei cu phaisa hmunak in news ka chim lo ti kha atu le tu in ka chim. Cucaah cun news chimnak ah hin mi nih rak ka zoh hna seh ti tuta i malai upa pi he ti a her lomi au le khuang khi a phung zong a si fawn lo. Cucaah cun Iran kong ka chim cang lai. Rak ka share piak ta u law zangfah tein kha ka vun thawh cang lai. Zahan ka chimmi chungah khan an nan ka zoh ko nain ka vun chim sami kha thei lomi tampi kha nan um i nihin a ka halmi nan tampi. Cu caah cun mi tampi nan ca zong kha zahan na thei ciami zong kha aa tel lai, na thei lomi zong kha aa tel lai. Zei ruangah timi cu zeitik hmanh ah thawngpang a si ah zei paohpaoh cawnpiaknak timi ah hin pehtlai in nifatin te pehtlai i kan chimmi kha zahan te i nauh sung i kan chimmi te kha tlawmpal te lak lengmang a hau. Khakha na lak ṭung lo i direct direct pi na kai a si ah khan cun teaching pakhat dirhmun ah na si rih lo hi ti kha theih khawh cawh na si. Cucaah cun teaching pakhat ah na si khawh a si ahcun zahan i na chim ciami kha na la bang lengmang lai ti si. Cacun zeidah si tiah cun kha nan rak kai pah cang i kai lawm tuk cang hi 35 hrawng nan ka zoh ahcun kei ka ca cun a lawm um tuk e lawm um tuk e kha. Voi khatnak ah Donald Trump nih Iran cu ninga caan a pek. Thei cio an chim cang. Atu hi vui hnihnak a si. US nih hin Iran hi a kahnak in ni 20 a si cang. Zarthum a kal cang. Cu chungah cun tu hi Iran nih hin cunglei i Iran a kahmi vialte hi Israel le US in an kahmi vialte hi hmunhma hika hi cu kan kah lai tiah target an i tinhmi hmunhma hi Israel lawng tein hmunhma lawng a tinhmi ka kah lai a timi lawng tein 3000 a kah kha tha te vun ngai lo na chinchia hau hi aw na chinchia lo ahcun na hawile sin ah na chim than tikah khan na palh sual lai mu. Israel nih hmun thongthum bak a kah. US nih hika hi cun mah cu ka hrawh lai mah cu ka hrawh lai timi kha cung he tang he an zoh lengmang i len an chiahnak vialte in lo cozah zung vialte kan hrawh lai an timi vialte hi a hmun long te hmun thong hra bak an hrawh. Kha ṭha te vun ngai lo na ngai lo ahcun cucaah cun a zapi te zeizak dah a si ti cun hmun thonghra 13 an hrawh. Iran ram chungah Israel le US nih an kahmi hmunhma hi len an chiahnak a si ah inn le lo cozah zung a si ah Rocket an chiahnak si ah, leneci an chiahnak si ah, an hrawhmi vialte a hmun hi hmun thonghra 13 bak hi an hrawh cang ee timi te kha tuzan ah thar in chimh kan duh hna. Cun mah thonghra 13 an hrawh khawh khan cun Yakhain hnung in an tuah tikah The White House nih US nih a tuah tikah zakhat bak ah hin leneci lei kap in kan hrawhmi hi Iran hi Yakhain hnung 95 hi cu kan hrawh bak cang e tiah vawleicung an thanh. An hrawh dih an hrawh dih cang rua tiah kan rak ti cio i kan chim cio nak lakah Iran cu a ṭhawng chin lengmang. Kha zei ruang ah dah an hrawh dih cangmi cu a ṭhawng chin lengmang ee ti kha kan zoh lai. Atu hi Iran le neh vialte hi kan hnu le an rak kah ka hrawnghrang ah khan cun nikhat ah hin siloin suimilam pakhat zong ah hin Messi hi rocket hi zali zanga bak hi a kah khawh a thlak khawh ti si. Nikhat in a thong thong in a kah khawh ti si. Mah ni 20 an vun kah tiah khan cun nikhat ah zali zanga zong an rak kahmi a thong in an rak kahmi kha atu hi cu nikat nikhat chungah hin panga paruk lawng hi an kah cang i a zor ngaingai cang i an ti. Natein tu hi kan te dih cang kan hrawh dih cang an ti khawh in Iran hi an ṭhawng chin lengmang. Hihi an zoh lengmang te ah aw Russia bak nih a bawm ko lai ti kha an zumh cang. Cucaah cun tu hi scientist nih ṭha tein US scientist nih cung he tang he chun he zan he an leh la lengmang. Khakha zahan i ka chim ciami chung ka vun lakmi a si. Cun update lei cu ka vun tluk cang lai. Mah ka chim ciami kong te kha tlawmpal te vun chim lo ah khin cun mithar nan si ah zahan i can a laifang ah a rilukmi pawl caah khan kha lak ṭhan lengmang kha hau. A thei ciami na ca kha cu vui na vui hi na thei si lai. I kha cu news umtu ning chim news chim ning cang kong umtu ning kha vui hi a zo cang mi zong kha na fiang ve a hau caah kha kan mah cu ning cang tein chimmi kan si. Cucaah cun atu hi zahan ka chim kha US nih hin Iran hi tangle in a kah lai. Ke ralkap in Chilin ṭah hi ke ralkap in a ṭhuah cang la ti an zum i Iran nih ni sarih chung bia kan i ruah rih ko lai tiah Donald Trump a nawl i Donald Trump nih ni hra bak caan kan pek ee tiah a ti. Atu ni hra chung caan an lak. Cucaah cun ni hra chung caan an lak lio ah a ummi cu nihin bak ah thawngpang update cu ka vun tuah cang lai hi aw. Nihin bak ah a vun langmi cu zeidah a si? Iran lei kap in thawngpang a langmi cu nihin bak mu nihin bak news timi cu a thar lengmang kha si lai. Cucaah cun atu news keimah ka chimmi hi hlan lio ta kha um bal lai lo. 24 hour chung a tlai bik one week zarkhat chung mah kha ka chimmi si lai. A hlan ta zeihmanh a te bal lai lo. A biapi hi 24 hour chung news ka chim lai. Thaizing a dang, kiptu a dang, tuchin a dang, hmaizarh a dang, khatak khan a si lengmang lai. Tahchun awk aa tlakmi le lak awk aa tlakmi cu zarkhat chung i pakhat pahnih zong cu ka char kho men. Nain zakhat ah 95 cu nihin ta lawng te si lai. Nihin cu zahan zan ta le nihin ta kha zan 12 in nihin zan zan tu zan 12 tiang kha ni khat si cu mu. 24 hour kha khat chung lengmang kha news thar timi cu a chimmi ka si kei kha. Cucaah cun mah ni hra chung tu daihnak an tuah lio kan ti lai cu bia an i ruah lio ah hin zeidah an tuah timi kan zoh lai. Update cu Iran nih ralkap bak tinghra a sing ding in ready in tu hi a chia dih hna. Tinghra kha ṭha te vun ngai lo. Tinghra mah tinghra cu khoi ka dah zeitin dah si timi kan vun zoh lai. Atu sipuazi lan ciang um dang le vei kha kan vun zoh ta lai. Uh, atu anmah Oman ram le Iran ram ri kar ah ummi a si i a men te kha chikkhat te a men te kha zeizat a si timi kha a si. Mah kha a ṭitciat te chim ka vun duh ca ka vun zo ta. Iran kar le Oman ram kar i ummi rili cung i ummi cung kan ti lai cu cung Lai holh cu ka thei ve lo ka holh in cung khaka hmun cu ah khan cucu atu Taiwan bantuk kan ti lai cu mah bantuk ah khan mah rili pi pinlei guih an ti rili Lancawng vawleicung sipuazi lancawng bak a zohkhentu an si. Iran ralkap cu ka ahcun tam taktak a kuah hna i a ti. Iran ralkap ting hra 1 million bak sin din cu hmun cu Donald Trump nih cu hmun cu lak a tinhmi a timh i a la kho rih lomi hmun cu a si. Vawleicung ram 190 ram thum bak sipuazi lancawng zakhat in zakhat a 20 bak cucu an zulhnak si cu. Mah cucu Iran ralkap bak nih hitihin a cawng ko cu. Chun chun zan zan in hitihin a zo ka ahcun a duhnak sipuazi lancawng a tuah ko cu. Du le khung lak na duhnak in a tuah mi si cu. Cucu atu Donald Trump nih lak ai timi cu cucu hmun cu a si. Cu hmun cu a kau hi meng 20 le meng 1 a kau. Kha ṭha te vun ngai lo. Oman ram le Iran ram kar ah macung pakhat cu a kau hi meng 20 le meng 1 a kau. Cu cun in cun rili kha Hmawngkhu zong an kal maw, vawleicung thil ṭhalo zong an tuah maw timi sipuazi lancung lancawng bang cucu an zulnak a si i cucu Iran nih phaisa a kawlnak, a ṭhawng biknak a ram. Amah zong cu mah hmun cun vawleicung sipuazi lai a tuahnak ram hmun cu a si ti kha chim kan duh hna. Cu hmun cu an i cuhmi a si tu hi. Donald Trump nih lak a tim bak ve. Atu ke ralkap in a ṭhuah ahcun cuka ahcun a ṭhuah lai ti si. Atu kha Iran nih ting hra bak tu kha maka le ahcun ready bak um ding in tu kha tu hi sising a tuah cuahmah lio a si. Ready te kan um cang kan hi cuan ti ko. Atu hi daihnak hnatlaknak an ser lio kan ti lio ah hin ralkap le in siyi le in siyi ping sing ho kan ti lai cu ko hol in siyi in tu hi zeitindah kan i kakuai lai zeitindah kan i veng kho lai timi kha atu hi Iran lei kap in an i tuah lio si. Kha a si ahcun US lei update in ka vun ruk ṭhan ta lai. Atu hi Donald Trump nih Iran he cun nihra chung cu caan a pek i daihnak a ser lio tiah bia an i ruah lio tiah kan ti lio bak ah tuni nihin bak hi US ralkap zungpi Pentagon Sithana zungpi ah in an chimmi cu Donald Trump zong nih a chimmi cu atu hi daihnak an ser lio kan rak ti lio nihin bak atu ni bak ah chimmi cu US ralkap hi thonghra kuat kuat chap a si lai an ti ko cu. Ziah daihnak an sermi cu ralkap cu kuat chap lengmang cu a hau ee. Kha nai dia in vun ruat cang lo. Zei ruangah atu hi vei pe daihnak pe kan ser lai tiah bia an i ruah lio ko cu. Cucaah cun atu hi US nih hin thonghra bak kuat kuat chap ai tim. A si ahcun US ralkap hi teh Iran ah hin pazeizah an si minung in mah ka chim hau cang. Zei ruangah Iran ralkap cu ting sarih kha vawleicung research tuahnak ah ting sarih kha an rak si. Nate pi tu luthu vialte kha au hna le 1 million kan si an ti cu mu. Ma 1 million an te khawh nak ding ahcun US ralkap hi zeizat dah a hau timi kha ka vun chim lai. Kha kha tiang kha chim a hau cang cu. Ni sa vun chim ah khin cun US ralkap hi a ting in maw hau ve maw a thong thong in maw a million maw hau ve ti kha hau cang cu. Cu lo ahcun zeitindah te khawh lai? Kha ruah hau cu aw. Ha vun ngai lo. Hi bantuk news hi cu mi mi tampi nih an chim an chim lo hi aw. Mi tampi nih an chim lai lo. News chim cio cio lai lo. Minung a cio cio kan i lo lo. Zei ruangah kan muisam, kan mi au dang, kan biachim dang, kan thluak, kan zeizong vision, kan zeizong vialte kha kan i lo lo caah news chim cio cio zong hi kan chimmi idea a si ah thawngpang si aa lo lai lo lo phung si lo news aa lo phung ah khin aa lo ah khin cun a zapi te aa lo dih ah khin cun a phung si lo aa lo mi pakhat pahnih cu a um kho men ko kha zeizat in an te kho lai timi zoh hau cang kha tuzan hi share nan ka bawm tuk lo e zeitin dah si tuzan hi khoi Ah, siam a thlu thlu lio nih hin ca vun ṭial rua ka ti rak ṭial ciami si rua e. Cun ralkap hi US ralkap hi zeizat dah hau lai timi kha an i ruah an i ruah an i ruah i tucu sumphiat seh nihin ah an timi cu zeidah si ti cu Iran ah hin US ralkap hi Van ralkap he tingbaw ralkap he rali in tingbaw mongtu he kalmi he mu phunphun in Messi phunphun cunglei in van in a kahtu zong van ralkap an um cu mu. Anmah an si ah tanglei in rali in tingbaw pi in rocket in kahnak ah siseh cun ke ralkap chilin ṭah kan ti lai cu zeicadah hau lai ti kha a si tikah Atu um ciami hi um makhat ṭha tein detail te kan ka chim lai i an zapi hi an zapi hi minung thong 20 le thong hnih hin a za ko lai tiah an zumh. Kha ṭha te vun, vun ngai lo. Hi bantuk nio si hi nan thei tuk lai lo ka ti cang kho. Thong 20 le thong hnih hi nihin teinak kan hmuh ko lai ti hi an zum i cun a rak um ciami hi US ralkap hi thong sarih vui khat an rak um cang i cun thong sarih hi an rak um cang i tilawng ralkap hi thong nga an rak um cang i cun ke ralkap vanlawng ralkap he khin Cun vungfawn ahcun thonghra 12 an si cang. Thonghra 12 an si cang i cun vanlawng ralkap lei kap in tilawng silon thong hnih an um chap cang. Cucaah cun an zapi tein thonghra hlei hnih thonghra 14 an si cang. Thonghra 14 an si cang i atu hi ca ka vun ṭiam i ka neu sa khan thong hnih ka palh hi thonghra chap chih an hau ti si. Cucaah cun thonghra an chap chih ahcun an zapi tein Iran ram ah hin US ralkap hi thong 20 le thong li an si lai. Kha rua lo. Cu thong 20 le thong hnih nih cun a te lai tiah an zumh. Thong 20 le thong li nih Cu thong 20 le thong li nih cun Iran hi an te lai ti an zumh. Nihin Marco Rubio timi cu US ralkap sorry US i US cozah i US i ramdang wanci atu a tuan liomi ramleng wanci a si. Marco Rubio nih a timi cu atu Iran kahnak kan i tinhmi ah hin e a ti. Vawleicung NATO ralkap a si zongah ahohmanh bawmh kan hau lai lo ee, kanmah tein kan te ko lai tiah kan zumh ee, kan ruat ee tiah nihin bak khan နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး a simi US နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး a simi Marco Rubio nih a chimh. Ahohmanh bawmh kan hau lai lo ee, kanmah tein kan te kho lai ee an ti. An zapi in a kal ciami he atu thonghra kuat chap ding he thongkul thongli an si lai. Van ralkap an i tel lai. Ke in ralkap tampi an i tel lai. Tilawng ralkap an i tel lai. Thongkul le thonghnih a za ko lai an ti. Cu thongkul le thonghnih ral do ding ahcun Iran nih 1 million tingsha bak ready kan um cang ee an ti. Kha vun zo tuah hmanh u. Atu hi bia an i ruah lio kan timi hi bia zong cu i ruah pah. Sisinyi zong cu zeitindah a ṭha chin khawh lai, zeitindah kan i kah lai, zeitindah kan i tuah lai timi pe tu hi he cheh an i tuah ko hi. Cucaah cun tu hi thaizing kip tu zeidah cang lai? April ni ruk tiang cu kan vun zaw lai cu. April ni ruk tiang ah Iran nih hin sungh hi a pek lai ti hi ahohmanh nih vawleicung nih an zumh lo. Iran nih cun a herh ning bak in ka lehrulh lai tiah a ti bak ko. Kha zangfahte share ka bom bang to law, share ka bom bang to law, 37 nan share ah hin cun tam taktak si ko lai eh. Zangfahte ne share ka bom bang to law, nan share lo ah hin cun ka zotu nan tlawm deuh hi. Cucaah cun zeidah si tiah cun tu hi April ni ruah khan a dih ding khi a si. Tikah tu hi an ram hnih in ralkap leikap in an sersiam veve ko. Cucaah cun tu hi April ni ruk la hlan chung cu an i din rih ko lai, an i kap ti lai lo. April ni ruk a tlin hlan cu Iran le US le Israel kha an i kap rih lai lo, an i din rih ko lai timi te kha thawngpang thar cu a si. Cun chan karlak ah vei ka vun chim ta lai. Iran ram hi vawlei cungah a ṭhawng bikmi pi kahnak ding caah hin thong 20 le thong li ralkap US nih thla ai tim cu mu an tlawm khawh ve ning. Zei ruangah anmah cu CG le kha an thiam tuk cang cu. Cucaah cun si. Atu Chinram le khi tlawmpal te ka vun luh ta lai. Chinram kong ka aupi mi hi tukum chung hi ka thleng lai lo tiah ka ti. Vei tiang in ka thlen te lai. Lairam ah tu lio hi Chin mino an tlaih cuahmah lio hna a si. Hi Chin mino an tlaihmi hna kong hi an tlai ti hna lo, tlaih, an tlaih dihmi hna caan a vun dih tik lawng ah khin ka ngol ve lai. Chin ram i Chin mino an tlaihmi hna kong hi caan sau nawn pi chim kai tim. A ruang cu Chin ram ah hin Ka ti cang kha, keimah nih ka aupi mi cu ka thlen lai lo. Tukum thonghra tlai a si lai. Um ciami thong nga he thonghra hlei nga ka ti cang kha. Tukum bak ah thonghra hlei nga an si cang lai cu. Um ciami thong nga he phone. An tlai chit an tlai dingmi thonghra thonghra hlei nga. Hmaikum khi thong sarih le zanga. Anmah zong nih kan pa le zong nih an kan pu le zong nih an ruat lai i US bang bantuk ahcun thongki keimah nih cun thong sarih le zanga an tlaih chih ahcun thong 20 thong hnih le zanga an si lai i tiah ka ruah i kan pu le nih a si lo US bantuk in Iran a kah bantuk in tuk ai tim bantuk in thong 20 thong li an tlinnak tiang hi va si lawlaw seh an ti ahcun hmaikum khi thong kua tlaichap a hau lai. Ha an thei maw? Um ciam hi thong nga tukum thong hra hmaikum khi thong kua an zapi thong 20 le thong li Laitlang ahcun a zei ZAR e CDA AA e zei naka tapung e zei hman kha phang hlah Laitlang ahcun mah vialte an tling ko ah khan cun thong 20 thong li an tling ah khan cun Zeitindah an tuah hna lai ti ahcun kan ram ah khan khi zei kan ti lai Chinram in ṭhawl dih an si lai. Ahohmanh kan um kho ti lai lo. Khakha saupi ka au pi lai tiah ka timi si. Cucaah cun tu hi sau nawn pi ka vun chim cang. Update zong cu vun di thluahmah cang i tu hi chikkhatte kan i din kar ah hin Pathian hla kan sak piak tuan hna lai. Vun ngai ta u law. Vun ngai ta u law, vun ngai ta u law Pathian hla. Mi tam deuh nih nan ka zoh ah hin Pathian hla hi zong hi sak piak nan hau cu. Cu lo ah khan cun Din caan kha ka vun lak cang cu mu. Cu kar ah cun Pathian hla kha sak pian nan hau cu. Hla ka cin pah lengmang cang lai. Cu ruangah cu Pathian hla hi kan kan thazang si, kan ṭhawnnak si. Vawleicung khua can hi zoh tikah hin Pathian lei ah hin thazang la pah lengmang hau caw. Kha hla ka vun ṭhuat ta lai. Hallelujah, hallelujah. Hi vawlei ṭai hramnak le bawinak hi ni khat kha cu kan kal ta te lai hoi dawh. Na nunnak ni bang liam rua mang te tikah khuazel lam dak na pan lai nai fiang cang maw na caan sung lawi a lak in liamter hin hlah Caan ṭha na ngeimi hi Bawipa caah hmang. A caan sui milam cheu hmanh kan u kho lo. Caan ṭha na ngei lio a Bawipa pan ve cang. Dawtu cil tlau ciami hoi daw vialte na sual le Pa Jesuh nih an champiak cang. Vailam cung in dawtnak thi sen a luanter. A thisen. in kan sualnak a ṭawl dih cang. Na caan sunglawi a lak in liamter hin hlah. Caan ṭha na ngeimi hi Bawipa caah a hmang. A caan sui milam cheu hmanh kan u kho lo. Caan ṭha na ngei lio a Bawipa pan ve cang. Amen. Hallelujah. Vawlei khuacaan hi zoh ah hna ngam ti lo. Hawi dawtnak nunnak bochan aw aa tlak lo. Dar bang kuai in ni bang liam ruangmang te lai. Thi hnu thlan pin nunnak kong na ruat bal maw? Nai fiang maw? Kham hnangamnak na ngei cang maw? Na caan sung lawi a lak in liamter hin hlah. Caan ṭha na ngeimi hi Bawipa caah a hmang. A caan sui milam cheu hmanh kan u kho lo. Caan ṭha na ngei lio a Bawipa pan ve cang. Tawtunu fadawt tla kawl tikah thinlung kawi ta ai hram i thli he kawl. Jesuh Khrih nih misual tla ciami vialte dawtnak thisen le nunnak in a kan kawl. Caan sung lawi a lak in liamter hin hlah. Caan ṭha na ngeimi hi Bawipa caah a hmang. A caan sui milam cheu hmanh kan u kho lo. Caan ṭha na ngei lio a Bawipa pan ve cang. Pathian hla hi thazang kan laknak ah si hram seh law ti kha ka vun chim duh i news kan chimmi cu vun di thluahmah ko cang hi. Hla zong hi cin pa lengmang hau cu. Hla hi kan cin lo ah khin cun Le tuzan cu aw vei si lian leng aw si e koi nu tial ca koi nu aw neo zong chim pah a si lai hla zong sa pah a si lai hmailei cu atu a ka zomi nan tlawmte zong thazang rak ka pe u thlacam rak ka bawm u ka aw zong hi a ṭha chin lengmang khawh nak thla thlacam rak ka bawm u zeiruangah Pathian nih a tuah kho lomi um lo Si ko lo maw? Pathian sinah thlacam nan ka bawm ahcun patung vialte lak ahcun Pathian nih a ka cawisang bik ah kaa cang kho ko cu. Ma ka thlacam nan ka bawm hau timi kha thlacam nan ka bawm ve lo ah khan cun ka si kho nemmam lai lo kei cu ti kha a si. Thlacam rak ka bawm pa lengmang u. Cun Update ka vun tuahmi cu a vun dih pah cang i Iran kong cu chim ding um ti lo i a dang kong ṭuhmuṭah kan chim ko lai. Ṭuhmuṭah kan ti tikah capo kong si lo cu mu. Ṭuhmuṭah kong kan chim ko lai. Cucaah cun tu hi US kong zong hi tampi kan hnulei ka chim. Tu hi US kong ngaingai hi tukar hi ka chim lo nain thlen hi a si cang. Russia kong le Ukraine kong ka chim tampi. Cu tikah atu update ka tuah ciami kong kha si loin kha ah khan anmah he pehpar in chim ding tampi um. CNA kong zong chim ding tampi um. Laimi nih hin kan thei lomi zong kan thei rih lomi zong tampi um cu mu. Cu tikah CNA zong tampi chim ding cu tikah tu lio cu tu kha ka vun chim cangmi Iran le US kong kha tampi ka chim cang caah tu ka chim ciami chung khan si loin ka chim lomi kong ah khan US kong zong tampi chim a hau tu hi. Atu Iran an tukmi hi an kahmi hi US tampi mifim tampi le ralkap tampi zong nih a kahmi an duh an duh bak lo tu hi. Cucaah cun tu hi gas cu Gas patrol vialte, gas vialte a man a kai tuk cang. Keimah ka umnak Indianapolis ah hin lekhat in ṭasa bak in kai cang. Fang hnih le pia 70 a simi kha nihin bak ah hin fang li le pia 40 si cang. Kha lekhat in kai cang. A dang state le bang ahcun tu hi fangruk fang sarih tiang phan cang. Cu ti ahcun vawleicung sipuazi kai chin lengmang. Thil man kai chin lengmang. US stock hi tu hi tam tuk a tla. Zei ruangah tu le bang hi tla chin lengmang lai in ti. Iran hi fawi le bai ah hin a te lai lo caah hin sipuazi a tla chin thluahmah ko lai ti. Ralring taktak kan hau. Natein Interest rate kong hi cu hi sipuazi ah hin aa hngah lai lo an ti. Hihi a biapi tukmi a si interest rate kong ah hin. Cucaah cun interest rate kong hi cu na lungvun sau hrimhrim seh. Keimah a ka theimi paohpaoh, keimah sinah news ka chimmi ah a theimi paoh cu na lungvun sau rih seh. Thlat May June thla tiang May thla an i thlen lai ka ti kha aw. Interest rate tlaitu pa kha May thla ah khan an i thlen cang lai i cu ti ahcun mah mithar pa nih khan vun ṭuan ta seh. Donald Trump nih keimah nih ka thim cangmi pa hi cu a ti. Kevin War ti mi si. Cu miphun pa si a phun hi cu miphun si. Israel i Jew miphun khi a si. US minung si cu mu US khua sami mirum taktak mifim taktak simi si cu. Kum thong hnih le kum riat lio ah Obama chan lio president a rak ṭuan lio ah khan hi interest rate pi ah hin a rak ṭuan mi a si cu. Cu pa nih cun ziah tu tiang han ṭhum bal lo e tiah a ti lengmang cu. Mah a tui lengmang mi pa cu Donald Trump nih tu a thim mi cu a si cu. Cucaah cun a dang sipuazi kong he aa hngat lai lo an ti. Interest rate US i interest rate kong te hi cu a dang sipuazi kong he aa hngat lai lo. An ṭhum hrimhrim ko lai timi kha Donald Trump zong nih a chim i a thimtharmi pa zong nih cun cathan ca a chuah cang kan ti hna khawh. Cu lo po kong ah hi cun Iran ral a dai hlai chung a dai hlan chung paohpaoh cu thil man kai thuahmah ko lai. Rian a har ko lai. US ram tampi, US rian tampi kan ser lai tiah Donald Trump nih a rak timi zong kha atu tiang ah hin cun zeihmanh pakhat hmanh kong ṭhet um rih lai lo. Zei ruangah Iran ral a dih hlan chung paohpaoh US company ah hram kan bun lai tiah vawleicung nih interest, investment kan tuah lai tiah hram kan bunh lai tiah a rak ti ciami paohpaoh kha an i ngol rih tu hi. Zungzal kan i ngol thai lai ti kha si lo. Fiang maw? Iran ral atu lio a si tikah sipuazi kha vawleicung a ṭhikkhai dih tikah sipuazi cu US ah hin sipuazi cu tu kai lei si loin ṭumchuk lei a phan rih ko lai. Iran ral a dai hlan chung cu timi te kha a vun chim ka duhmi si. Cun tutan ka chimmi cu mah via cu si ko selaw nan zapi cung ka lawm tuk hringhran e kan i tong ṭhan lengmang hna lai e. Tuzan a ka zohtu hi khuai thazaang a ka petu hi nan tampi nan tampi nan tampi vei ca in a vun ṭialmi cu kan ngai ko hi kan i lawm aw. Thang Hlei Thang Hlei Za Thang ka lawm Za Thang ka si ve ka lawm Za Thang cu ka unau a yin bak na si a yin bak na si cun hodah vun ṭial rih ti ahcun a vun ṭialmi cu thluai thluai siamah thluai thluai thongṭha maw na chimh thongpang dah aw hi hi cu Israel kong ka rak chim ah khan aa pehpah in thil cu a kal ca khan kha si cun dang zeidah vun um ri ti ahcun hin cu nan rak tlom deuh vak hi minung Siama zi zong na ka zoh ca ka lawm tuk ee khan nan zap te bye bye ri u law kan ti ko hna lai ka ti lio hi an rak kai hi hi atu hi pakua in nitlak hi a har deuh lengmang caah hin pahra le khi vun chim ah khin chan tampi um. Cucaah cun Facebook hi lentecelnak in hman kha a phung si lo le ngol hau ko. Zeiti aw ṭha nan zapi thazaang a ka pekmi nan zapi cung ka lawm tuk mu. Nan zapi te ka lawm tuk. Thawngpang a felmi, a dingmi, a ṭhami chim khawh peng hi kai zuam lai. Zei ruangah ṭuh maṭak a hmaan lo tukmi thawngpang li le hro in li le hrawkhrol in an ṭialmi hi a tam tuk cu chim ding. Cucu ka chim duh lo cu. Atu hi Donald Trump mah ta cun a tei kho bal lai lo tiah a tei kho bal lai lo atu hi a te lai la saupi pathian a ngol te lai he lungdong te kan US nih a ngol te lai ti pawl hi i po Trump hna nih an ṭial CCN hna nih an ṭial an ṭialmi hi a tam tuk le cu Facebook hi ka ṭial duh ve lo zeiruang ka ṭial duh lo timi cu US nih cu a tei bal lai lo ti hi cu um kho lo an kan kueh caah khan an do caah khan ka ṭial duh ve lo. US nih a tuah cangmi cu a tei lai. A tei bak ko la. Tei lo phung si lo. Sau tu a rau lai timi cu a hmaan. Kata kan thil a kal ning si. Nan zapi cung ka lawm tuk ee. Bye bye dih ko u law. Kan i tong ṭhan lengmang hna lai ee. Bye bye dih u law.